Nu bisu, yada tole pop bon ba yé nomba bisu. Hilôlômbi nyen a yé bibéé, jon nyen a yé bisu. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba nkwo isi makôô méé le ba ôô bisu gwéé. Bôt ba kôba ba bé sôble bon i ngéda yaa i man nkola. Ba bé kwee man munlôm inyu unda le ada ipôla yap ni Hilôlômbi. Bôt ba kôba ba bé yi le Hilôlômbi a nyi mam momasôna. Ngéda Hilôlômbi i ta bé ngéda mut. Mut nyen a nhoñol le ngim yom i yé le ngéda. Nlélém jam inyu mbale ni i njel ini le, mbale Hilôlômbi i ta bé mbale mut binam. Jon mut a bana suhul nyuu i ke ni Hilôlômbi. Hilôlômbi a gwé biniigana bi nu bisu. Jon i ngéda u nyoñ Hilôlômbi ni bana ba-na le ba yé likoñ, Njombongo, Kimaltjal ni Batuupék, u gwé nomba tan, hala wee nomba munlôm. I ngéda u nwas Hilôlômbi nyetama, bana ba-na ba nti we nomba mudaa. I mam mana mon ma bi boñ bôt ba kôba le ba bañna bañga hémle, inyule Hilôlômbi a nkal man mee le a je bañ bijek, a nyo bañ maog ma loñge ane nye, tiga le a yila nkol i loñ i. I man mee a nyan i mbén Hilôlômbi ini, a ta ha bé kunde. Jon a nôgôl ha bé mut a yi nye mañ, inyule a nyila nkol maok i ke ni bisu. Hilôlômbi a bi kal bôt ba kôba le man mee a nog bañ bitéé gwé, mut a ta bé man mee. Inyule Hilôlômbi a bi bôn man mee le a ti nye lihat. Munlôm a haba bañ mbot mudaa, yak mudaa a haba bañ mbot munlôm. Hala wee munlôm tole mudaa ba kolbaha bañ Hilôlômbi ibale bo ba mbôk i mbén ini. U jôñ ni mañ mut, u gwélél ñem i moo. U bañ ndigi bisu bi Hilôlômbi inyule nyetama nyen a nti we mbôgi ni ndimbhe u mbat le inyu kii. Nu bisu a unda njel u nlama noñ. Jon u nlama nigbene Hilôlômbi le u sal bijek gwoñ, u ôô bisélél gwoñ, u yi boñ niñ yoñ i ke ni bisu.